Ini merupakan tampang pelaku pembegal seorang wartawan di Kota Lubuk Linggau hingga terkapar di rumah sakit. Sekarang pelaku ini digiring menuju ruang Satreskrim untuk dilakukan reskrinis di Polres Lubuk Linggau yang akan dirilis oleh Kapolres. Nah, sekarang pelaku digiring, mencoba melakukan perlawanan saat hendak dilakukan penangkapan. Tetanggo dewek jangan. Halo. Oh. Halo. Pernah masuk penjara juga, Mil? Kasus? Itu. Kasus apa, Mil? Curas, curas, penggelapan. Tiga kasus kan? Iya. Ya, Mil. Tiga kasus? Tiga kasus. Wah, tiga kasus. 3C. Berarti baru balik ni kemarin? Setahun. Setahun sudah, ya? Setahun. Setahun. Rumah kau dak jauh dari situ kan? Dusun Baru tu lah ya. Oh, masih tetanggoan berarti kamu tu? Jadi seberangan jalan. Seberangan jalan. Lain kelurahan, lain ini sekecamatan. Mungkin tahu, tapi dak tahu mungkin. Ya. Jadi pas waktu itu sumputan, Mil, kau di hutan-hutan? Tidak. Sumputan ya, pas nak ini nunggu, memang nunggu. Apa nunggu di pondok tu, Kak? Pondok itu lah. Oh, duduk, duduk. Kasusnya begal tadi. Lampunya dimatike, sengaja kau matike? Kau turunke? Oh, si Agus. Tidak, dak asik nih. Lah. Kau jualan es juga. Delapan beli es ya. Aku ni sering jogging kemarin tu. 8 tahun. Siap. 8 tahun 6 bulan terus. Sekali itulah. Sekali itulah. Sekali itulah. Sekali itulah. Tiga kasus tadi. Hah? Ngapo kamu laju jadi begal ini, Kak? Laju ke ini. Apa jual es tu dak laris lagi, apa? Lah banyak sekarang, sekarang yang jualan. Oh, banyak jualan. Main slot. Dia ngomong ke dak jadi kan. Main slot. Main lagi. Ah, wajar kamu. Mil. Ngesut juga dah. Kalau ngesut juga. Yo, itu. Nah. Lah, ngesut pulo, narkoba pulo. Satsut, satsut. Wah, slot mano lah untung jual es itu habis. Bajunya mana? Pakai bajunya? Tadi untuk apa ini? Baju tahanan. Iya. Motor nih. Kalau ada. Rencanonyo, rencano, rencano. Baik kan kau? Baju tahanan kan? Iya. Hah? Udah hilang ngesut. Mana baju tahanan? Bayar utang. Ah, tidak apa-apa lewat. Lewat utang. Bayar utang. Yo. Jemput-jemput Kak. Iya, mana Kapolres? Mana Kapolres? Kamila rindu. Iya. Nyesal lebih, eh? Basing, Pak. Ini juga basing. Nyesal. Tapi 8 tahun berapa kan? Hah? 8 tahun 6 bulan. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.